La dit general in peroni pe. Ini maro dano ya general. Jemi metie kerebene sharing ke dano ya general. Actually ngayu ya yin twinny leng, twinny large. You have a large heart for the people. Actually Mary. Ento la dit general. Gin mauchero ka yilik yene karne ene ye. Leba chuli wajoni. Agulu pi. Odiyo taj. Ian kitika tich kiri machalo taj. Maki dolo ma dit. Me gengo. Te chuburia maliat mau ai keno peo wang la ting chuburia. Ini doko taj. Maki tika tich kiri ni. Agulu maki aga kwanyone ki keno matere liat. Umirupo wang wila tiya gulu. Indo e doko taj. Ma gengo liero. Ma oi wila tiya gulu. Unyo chuburia. La di general wanu ngi yin chi penwang yini poko meti kwede ribu kidano yini ribu ineno ento lu game don kumri jama ni guchwe chura lu game chwe chura nikitiki yin machalu touch we gen ge kat kui ba digila yibi gen ge kat kui yamoro ki lak north so pego pa chuli ma dira da tie ki lak north igulu east kama kiti actually yet Kitara kitika fronting Kitara lo game united tika actually Kitara igulu east lo game united gitika fronting akol enocha ikilak north lo game united genne kom gidongo bionu ka chui ba dege so man chura ma wanu ngeyo donc la wo yin beru ka ballo nya la dit general il logo bene machalo dano ma pedit yin me chero kawajini lutino mukene kany gitika bionu ka chung for bargain boss me goti mirni ana chwal en ni yin general boss me mirni yin general chwal boss me bod Museveni weke chul boss me ko wek boss me po chung ana bionu ka chung pia chuli donc an kena ikin lu chung matika lokero weng lu chung marugu yelu an kena ya tiga lok matele bati ma tiru kompero pa chuli ki kome la bon luoro ni ati yelo the rest gitiga luoro ni ati yelo kako na lok mati sensitive gamende nena maraj gamende penini maraj lobo kita ini loko kwere pe kaka gamende beno mirungeni wan ma warugu yelo ni warugu yelo pe gamende ento yelo pa gamende ne beno chung me konyo pego madiyu karawa pego madia chuli gamena miru yebo lok iye eno ni ye tien lok ma wega na bionu ka chun pian ka don wobiti pe gamena ke ken la bon ko nyopajo gang toko kuman ko amira waj bor la dir general ne ikine karen don ina ye pe twala bor la dir lobo andon ko mi chana doko bena la choko anati la mi tambor la dir lobo maki ki bora ni senior presidential advisor ati senior presidential advisor ti an lokani cha mo kana do miro ana doge abak doga bor la dirlo bani general miro lokwedi ineno lokke so lokma ini chere logo wi yame logo peke nega pebe amira waj buri ni ana ngi chura wu Anita Mong gen ki mapenduzi ka kol gikeru in pin man lokma merna chulunge general no balle peke Baranita Mong gen ki mapenduzi ka kol gukeru general pin gubolo general ni inba Anita Mong waini anabe miyo chene weng ma wuno mero wek mapenduzi kat kui urel boss mi ko pien wan watiki mission dong in machalo general tema tuteki teke weng mapenduzi kat kui chi dong in rewards ma wai dwakot buri reward dong beru ni ngo in return reward beberu tieni an machala Anita Mong abi rwako nying latini mo achiel wego cheri machalo MP i East African Parliament li ene deal ma wunu cutting li ene contract ma wunu ti kwereke Anita Mong o wego ini tiga tany ibole wala dilo penyi ni are you sure that Mapenduzi will make it back to Parliament ini gama ya so ini tiga pape NP ya me wajoni komere dong ya tiga nenne nan chalo be balleo so ini tiga lok maraji kom an anatima chala tini almost
do legu wu ni mission wu wanongeyu yin ki Anita Among kachel ki Mapinduzi kachel ki akol mission wu wangeyu uweko initi ko akol iti ko Mapinduzi iti ko Tony Kitara pian ke wajoni ka ini weko jono karo kui tiki bi kwanyo in gen ke kwanyo latini mo achiel ke be chimo ke rwago nye Anita Among be rwago nye wegi uchiat ka bir machalo MP me East African Parliament. So deal on kwanya chuli nining. Mono, it is a direct deal between you and Anita Among. Ubikonyo family ni. One watika mirugin machung pe kaka chuli. Kumanba. So anatika leko wun. Dulman and Maubiru Peng. Anita Among komedi. Tika yope me bino. Kome peo binen. She's not going to surface. It failed. Ento bibino beri gulu. Camping kany. Anita Among tika bino ka camping e gulu. Ka funding campaign pa Ujara Martin Mapinduzi through you General Charles Otema Wany, a lot of things will be done. Kumanko enta mira whiteboard woni anati candidate pa chuli yendo ichuing a candidate pa state wuno mede wano ngeni jo ma wuno te akelugi kichene pegi bolu kui kany achuli yo bi bolu kui it an we giket an ka kamano mir giket raye so lok mala wo yin cer ka lok ne we yamo o kon boss me gamo chele ya di ke bod gamente o boss me kon Museveni mi yer mutokari kon ngo. That was very unprofessional. Yin dan ma dit petwer cer ka lok kitano in any way the point will chen ma ni wa ni gamente mi yaben make mi yaben karo kenyu komiri chani wunu gayon chen enonio wunu gayo chen mon mano gamento wa okay boss make umiru dwe nong chen makomano man wunu gayo nerwe chen ni agamo geriyo ken wunu gayo so kumiri chamani ana tie na pa mi rayela ana chunke kaka chuli wun kerong chalo gayo ben chen ne kerume chalo timo piano gayo chen ni chen ni kone weko ana biru tek against Mapinduzi umir ke gang chen ni okay male kong peke mi wanga kuyu karo kage chak duoko chen chia ana mera wojine kaga chuli dit loy chente mone enonio kaga chuli dit loy motoka mone ma duo enio so pedong ni ka biri motoka we ado wilo pe pera pa chuli pedong ni ka gama chen pagamente we ado wilo pe pera pa chuli eni gopa yini wajo bod la mera la dir general la mera me custom corner yini wajo bod la mera tiena dit e go chim di chen kiu tieno wen kone wajo ni lokiu team we go ye wa mi chentero we go wekchungo lokio team man la wo maya anda po ni la mera ti wa Kampala la mera ti Kampala yini ti Kampala utika discussing nimero la mera biro bit an ba la mera wa burni lokio team tek la mera no e burni lokio team tek o team gado mo ko tameti kede tek la mera titio an bera mera chungi la mera ne lok ma eno wojine eni kom lok an kada wojine amoko tama agonyo donko an ne cha kwero chene live ma wonu meto mia manda ko cha wor through wedi na meto an fuda dek chene woni inyang kaga chuli dit loy chente kaga chuli dit loy Mapinduzi kaga chuli dit loy Otema kaga chuli dit loy team kaga chuli dit loy latela moy ken mabino kanyana wuya chuli lo ba amedi bugum aranga yo triku gimoy kana wono mero timane kumedo utika resorting to kwalokui utika resorting to kwalokui utika luongo genere kampa Mapinduzi utika luongo registrars registrado utika luongo giro e kampa Mapinduzi utika loko kwedye piano neno ground ne pebe yidro kuido merke yope me kwado ne an ka bebere victim ching in general mwaka me campaign mwaka me elections ni arabe gagme de victim chi pe balo dire maje lo bangolo kobi e wi achuli ben bingo likop pe balo yo pa lo teno pa lo wori lo ba me de gum ko me yende te yobo yo pa wori piana Anita Among tie ke mirne mona Anita Among te wani ini inyuen kui pa boss mi ko ke kan ki bi mi uchene aya were Mapinduzi yo cherry piana Anita Among tiki plan
ko enen la dit general. Surprisingly, Anita Among tika miteni Mapinduzi yo kari, akole yo kari, kona nga ge yo kari, wege gucheri gu ganging against Umeru Richard Todwong. Ka no penge yo. Anita Among tika miruketo omine ena Anita Among. Anita Among tika miruketo ne machalo Secretary General papate NRM. Ena Anita kumiricha donc tie speaker me parliament. Donc en mirne tieni affronting omine against Richard Todwong. Donc we gino succeeding mirukiti ki MPs ma ya chuli manogiti aside pa Anita Among, and that's why la tika power nchente tika funding campaign pa Mapinduzi gi Tony Gitaragi tika funding campaign pa ginacha ikilak North ya a call Anthony chika utamo ni wan po ngeyu alkweda ngeyu jeme weng alega chuli me chamuchene wuma tek alega chuli me chamuchene pa Anita Among matek alega chuli me chamuchene pa General Tema matek alega chuli me chamuchene pa Mapinduzi Tony Gitaragi a call gi matek chiku redu weka chulu yue ana foyo